Hey John, eg havi valt at taka hetta her datasettið, sum er eitt datasett um StarCraft 2, sum er telduspæl, og man kann máta upp á, hvussu dugnalig fólk eru til tað spælið út frá nøkrum data points. Tað, sum eg eri interesserað í, er League Index. Tað gongur frá 1 til 7, sum er ligairnar, tey hava í spælinum. Sum byrjar frá Bronze til Grandmaster. Og ja, so taki eg Y er so tað tingið, og X er restina út eftir, uttan Game ID. Og eitt annað er, síðan tað gongur frá 1 til 8, og tað er vaksandi í, so kann man eisini brúka regression. Og tí havi eg valt at bara gera bæði. So eg havi eitt íval til regression, eitt til classification. Og so er alt nokk so vanligt her. Og mínar notur havi eg so valt at gera, ja, her eru 18 inputs. Og so út frá eitt sindur av bara testing, so havi eg funnið út av, at tað var eitt hidden layer er tað, sum gevur mest consistent resultatir. Og 12 virkar sum eitt fínt tal at hava her. Og tað er so classification, og tað var sikkurt tað sama við regression, men tað vísti seg, at tað ikki var so reliable uttan at eitt afturat. Eg veit ikki hví, men tað var tað, eg gjørdi. Og so finni eg við classification, brúki loss function, sum er cross entropy, categorical, og eg brúki accuracy sum mín metric, og við regression brúki eg mean squared error sum mín loss function, og mean absolute error sum ein metric, sum eg hyggi eftir. Og eitt, sum eg havi valt at gera her fyri at forhindra overfitting, sum hendi nokk so nógv í byrjan við, tað er at hava eina early stopping funktión, sum hyggur eftir loss funktiónini á validation dataen. Og viss tey ikki forbetra seg innan fyri 20 epochir, so steðga tær bara og finna tær bestu vektirnar. Og tí havi eg so bæði X og Y í mín fit metodu, men eisini validation data. So aftan á hvørja epoch, so checka tey, so evaluera tað. So skal eg so kann fáa mítt evalueringsloss og steðga, viss tað ikki blívur betri. Viss ikki er tað her, so skuldi eg biksa við epochina fyri at fáa tað besta, tí at so skjótt tað fer upp um eitt vist, so byrjar tað at verða overfittað, og evaluering í testini vildi vera sera vánalig. Og so at, ná, eg overfitta tað her. Eg havi bara so 0, men so vísi eg bara, hvussu tað gekk frá sjálvu treningina og fyri testina, og her sært tú, at accuracy á treningina var sånn 74% á classification, og á testini, so var tað bara 41%. Og viss vit taka regression, so var mean absolute error, tað vil siga, at tað var í miðal 0,75 vekk frá resultatið, og testið var cirka tað sama. Og so hava vit eisini bara eina einkulta ting her. Hetta er bara tað fyrsta entry í datasettinum, sum eg ikki hevði við í frá byrjan við. Og so royni eg bara at koyra eina prediction upp á tað. Prøva classification og regression. Og eg printi the expected result av hesum her. Tað er 5. Og mítt predict er, á regression er tað 5,2, sum er fínt. Tað vil siga, er success, og 1, 2, 3, 4, 5, so 5,9 1 6, meðan seksarin er sindur hægri, so classification hevur faktiskt dripið meira upp á seksarin, men eisini nokk so høgt upp á fimmarin. So, sum sagt, hetta er bara 40% korrekt, men tað er nær við. Og grundin til, at tað ikki altíð er rætt, haldi eg, tí at tað í hesum her datasettinum manglar nokk so nógv ting. Hetta her er nokk so nógv mechanics, sum hvussu skjótt man arbeiðir. Men einki um strategiin, sum hetta er strategispæl, so tað burdi spælt eitt sindur inn. Og hvat fyri ras man spælir, hevur ymiskar metrikkar, sum eru góðar fyri ta rasina. Og tað er nakað, sum er manglandi her, og tí haldi eg, tað fer altíð vera ringt við bara hetta errata at gera nakað, sum er ordiliga presist. Men 40% er faktiskt, haldi eg faktiskt er fínt, og man er altíð nær við. Og tað er, ja, tað haldi eg faktiskt fínt. Tað var tað, eg forvæntaði, tá eg hugdi eftir, hvat man fær út úr hesum her. Tí, ja, her eru nøkur ting, sum nokk so sum mangla.